pisau dan gunting. Sama pisau. Gunting. Ini guntingnya. Lemnya kayak gini. Oke. Habis itu ini sudah dibalut. Ini sikinnya. Pisau. Habis itu ini sudah dibalut macam ini, harus rapi. Kita sekarang akan membuat pedang. Aku akan membuat pistol. Wow. Oke, kita akan memerlukan pulpen juga. Kita perlu. Udah lagi lah. Udah kakak tekan. Udah lagi, hai guys bilang ya. Hai guys, nanti kita akan membuat